Ngahamba ngajubalala ngibuyile. Mfikele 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 ngivela lemaweni, angiphathanga lutho esandleni. Hamba ngajubalala mina. Mfikele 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 ngivela lemaweni, angiphathanga lutho esandleni. Mina ngikhumbula abantu abami, ngikhumbula abantu abami, angiphathanga lutho esandleni. Mina ngikhumbula ingane zami mama, ngikhumbula ingane zami, angiphathanga lutho esandleni. Mama, mama wabantu abami, ngicela ungamflatheli. Mama, mama wabantu abami, ngicela ungamflatheli. Hayi kodwa nami mama, sobuya ntonsi inqola yamanamnethe mama, ngelinye ilanga bo zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Amalanga mama, amalanga, amalanga wafane amalanga bo, amalanga, amalanga wafane. Hayi kodwa nami mama, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe mama, ngelinye ilanga bo zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Mina ngafa indlala, ngafa indlala, ngafa indlala, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Awungaze ngafa indlala, ngafa indlala, mina ngafa indlala, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa kodwa nami zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa ngelinye ilanga, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa kodwa nami mama, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa ngelinye ilanga, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa kodwa ngiyaphathela iziwiji, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Awunami ngiyalifuna leli thuba, ntonsi inqola yamanamnethe. Awunami ngiyalifuna leyo nkonzo yasenqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa ngelinye ilanga, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ziyatshintshisa kodwa nami zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ngisho ngoba amalanga wefane mama, hayibo, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Ngisho ngoba insuku kazifani mama, hayi wentombi yami, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Awunami ngiyakhala wentombi yami, hayibo, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Awu mina ngibuyile ngoba ngikhumbula abantu abami. Awu mina ngibuyile ngingaphethe lutho, kodwa ngoba ngikhumbula abantu abami, hayibo, ziyatshintsha izinto nami ngelinye ilanga, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Nami ngelinye ilanga ngizobuya ngidonsa inqola yamanamnethe, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Hawu mina ngiyakhumbula lezo nsuku mbobotheka enhliziyweni yami. Hawu nami ngiyakhumbula lawo malanga ngikhuluma kahle enhliziyweni yami. Ziyatshintshisa izinto nami mama, zobuya ntonsi inqola yamanamnethe. Mama, mama wabantu abami, ngicela ungamflatheli.